Habapai shika jingyo vote ha Jaintia Hills District. Na Jwai constituency uba wailat miki shilla na kaseng NPP. Udang tam ha kabola yo kharar hajar South Pa South Pulai vote. Vote pat so kirtong ka All India Trinamool Congress. Uba Auhai Andrew Shulai ha kabola yo kandai hajar lai spa lai po vote. Bar hadian pat uba Moonlight Pariat na kaseng United Democratic Party ha kabola yo nyo hajar nyo spa iwe vote. Na Cleariat constituency uba Kerman Shilla na kaseng United Democratic Party udang tam ha kabola yo arpoi hajar South Pa lai po vote. Vote pat soba ne alang lingdo na kaseng NPP ha kabola yo khanyo hajar nyo pusaw vote. Bar hadian pat uba dame wan hi el rimbai na kaseng VPP ha kabaudang yo praspa vote. Na Amlaram constituency uba Stephenson Mukim na kaseng NPP udang tam ha kabola yo khatsaw hajar sanspa lai vote. Vote pat soba lakmen rimboi na kaseng United Democratic Party ha kabola yo khatsaw hajar san vote. Vote soba arbyang kam kharsomat na kaseng Indian National Congress ha kabola yo prapundri vote. Na Mukayaw constituency uba Mnujorki sungo na kaseng UDP udang tam ha kabola yo khatsaw hajar shispa lai punyo vote. Vote pat soba habahun dakhar na kaseng NPP ubla yo shpo hajar South Pa arpo vote. Hadian pat soba Nehemiah Tingkan na kaseng Indian National Congress ubla yo shpo hajar shispa andrew pundriu vote. Na Nartiang uba snyaw bhalang dhar na kaseng NPP udang tam ha kabola yo khandriu hajar andrew spa iwe vote. Vote pat so kirtong ke Indian National Congress uba emlang lalu ha kabola yo khatsaw hajar andrew spa prapulai vote. Hadian pat uba generous pasleng ukirtong shimet ha kabola yo nyo hajar lai spa sarpunyo vote. Naraliang constituency ukirtong ke NPP uba coming one omban udang tam ha kabola yo khatlai hajar shispa lai pusaw vote. Vote pat soba lakhon biam na kaseng BJP ubla yo pra hajar shispa khanyo vote. Bar hadian pat uba J Trelang Suchiang na kaseng UDP ubla yo san hajar shispa prapulai vote. Na Sutanga Saipung constituency ikong Santa Mary Shilla na kaseng NPP idang tam ha kabola yo khatsan hajar South Pa khatsaw vote. Vote pat soba Vincent H Pala na kaseng Indian National Congress ha kabola yo khatlai hajar lai spa khandai pusan vote. Vote soba Shitlang Pali na kaseng United Democratic Party ha kabola yo pra hajar sanspa South Pulai vote.